ca muɔ̈ɔ̈th, Elizabeth ca muɔ̈ɔ̈th. Kondit. Hey, Karakon. Ca muɔ̈ɔ̈th, long time. Hey, Sarah Garang, ca muɔ̈ɔ̈th. Long time, Eleanor. Hey, Salona. Lodi mɛnh nyan kai. Amiu kan tit, guys, an cï gau a little bit. So amiu kan tit. Hey, cuɔl ali rɛ̈ɛ̈r. Yïn ya tïŋ belec. Ya raan lɛc mɛnh kai, long time. Chol Maduk, welcome. Hey, Lula. You still awake? Thank you. Hey, Bill Galuak, ca muɔ̈th. cïn en cam në paandun, yïn cie juëc yïn cie thɔ̈n. Të cïn en cam në paandun, yïn cie juëc yïn cie thɔ̈n. Amiyo an tit, guys. Acäk jäŋ ka cï rɔt ŋɔn, ë jɔ tɔ̈u wënë kɛn cï wok ciɛl aba ɣet paandan ë riɛŋë. Nɛn jï wɛl panda wa, nɛn jï bɛk panda riɛŋ, piny cök päl pan muk guëër. Ke piny jï ruk, ke piny jï bak, na nyin bak, na nyin mɔ̈th, piny cök päl pan muk guëër. Arɛ̈ɛ̈r Juba ke piɔ̈u ke cïn kë lueel, ku në wau ke cïn kë lueel, në Makal ke cïn däŋ lueel, në jɔ tɔ̈u wënë ke ke ɛn kɔn. Yoi, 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 bäk ke cïn däŋ lueel. Däŋ Sudan në piɔ̈u raja, ka ŋot ke cieŋ kua bï dhil wɛ̈ɛ̈r. Ke piny cï riääk, ke piny cï riääk, ku piny cï riääk, ku la mɛn cï Nyan Bakir, yïn ca muɔ̈th. Wada ka biau, mada ka biau. Ke piny cï riääk. Ke piny cï riääk, piny cï riääk, ku la mɛn cïn ke dhiau cui, wada ka dhiau, mada ka dhiau. Piny cï ruu cöör baai, ke piny cï bak cöör baai, ke piny lan cï baai kɔc nuan. Mɛn Jiëŋ acï ke got bei pan Mɔnyjäŋda, mɛn cï piɔ̈u liny nɔm, tɔ̈ ke piɔ̈u piny, wo piɔ̈u ke puk cï dhil thɔn. Ba cï piŋ ŋu ku lɛn cɔl piɔ̈u ke puk cï dhil thɔn. Ba cï piŋ ŋu ku lɛn cɔl piɔ̈u ke puk cï dhil thɔn. Jonglei, yïn ca muɔ̈th. Juëc ëbɛ̈n, ke juëc ëbɛ̈n ka cï rɔt mïth, aya cï ka cï rɔt mïth. Acäk jäŋ ka cï rɔt ŋɔn, në jɔ tɔ̈u wënë kɛn cï wok ciɛl aba ɣet paandan ë riɛŋë. Nɛn jï wɛl panda wa, nɛn jï bɛk panda riɛŋ, piny cök päl pan muk guëër. Ke piny cï ruk, ke piny cï bak, na nyin bak, ku na nyin mɔ̈th, piny cök päl pan muk guëër. Arɛ̈ɛ̈r Juba ke piɔ̈u ke cïn kë lueel, ku në wau ke cïn kë lueel, në Makal Yïn ca muɔ̈th në Nyomi Bol. Yïn ca muɔ̈th Monica. Nyan nyan kai. Däŋ Sudan në piɔ̈u raja, ka ŋot ke cieŋ kua bï dhil wɛ̈ɛ̈r. Ke piny cï riääk, ke piny cï riääk, ku piny cï riääk, ku la mɛn cïn ke dhiau cui, wada ka dhiau, mada ka dhiau, ke piny cï riääk. Hey, Uncle Nyek. Yïn ca muɔ̈th. Piny cï riääk, ku la mɛn cïn ke dhiau cui, wada ka dhiau, mada ka dhiau. Piny cï ruu cöör baai, ke piny cï bak cöör baai, ke piny lan cï baai kɔc man. Mɛn Jiëŋ acï ke got bei pan Muɔnyjäŋda, nɛŋ cï piɔ̈u lii nɔm, cɔk piɔ̈u piny, go piɔ̈u ke puk cï dït thɔn. Wä cï piŋ ku lɛn cɔl piɔ̈u ke puk cï dït thɔn. Wä cï piŋ ku lɛn cɔl piɔ̈u ke puk cï dït thɔn. Aya, piny Junub, piny Junub, piny Junub, cuŋ wai pinyda, cuŋ wai pinyda. Pan kan ë pan kacï rim, pan kan ë pan kacï rim. Pan cï meth nɔ̈k ku nɛk raan dït, pan cï mälda nyaai cak acïth ka liu. Piny Junub, yeŋu cï wai piɛnyda, yeŋu cï wai piɛnyda? Luɛldu cïn na Garaŋ Mabiöör Atem, cïn luɛldu yen nɛn Makër Juɔl ku jɔl a Nyar Apiu. Piny Junub, yeŋu cï wai pinyda, yeŋu cï wai pinyda? Cï yïn piny yïn nyɛɛ Majuŋ Manyaluɔŋ, cï yïn piny yïn nyɛɛ Abraham Juŋ Rɔ̈ɔ̈rde. Piny Junub yeŋu cï wai? Na ye kë riääk Junub ka ye gɔl panda, na ye kë dik Junub ka yuk gɔl pinyda. Pinyda cuŋ wai pinyda, pinyda cuŋ wai pinyda. Piny Junub acuk bɛ̈i bei ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub acuk bɛ̈i bei në rim wɔ ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub wɔ cï ŋuɛ̈i, baai wɔ cï ŋuɛ̈i, wɔ mïth Bor wɔ cï ŋuɛ̈i. Pan Bor na buk luel riɛm, na buk luel dhaŋ, ka buk luel. Të yïn mɛnh Bor ku nhial baai pandu ke yïn lumda, ku thär baai bï moor ku mɛnh kuc bïk nhïm la. Pan Bor na cɔl raan cuɛny piny abï döŋ ë ka cuk kɔn wan panda. Të cɔl en wathol abï döŋ thim nyin ka ŋot ye piɛnyda, Madiŋ ŋaŋ en cuk kɔn wan. Cam Madiŋ Bor weye, cam bï döŋ ku lëŋ weye, të yïn mɛnh baai ku nhiar pandu. Të yïn mɛnh baai ku nhiar baai ke yïn kuanyda. Looi ke ben ŋoot ku mɛnh kuc nhïm la. Kë wan ë wɔ ke lueel kɔn Madaŋ. Kë wan ë wɔ ke lueel kɔn Madaŋ, Madaŋ. Kë wan ë wɔ ke lueel kɔn kɔc ku Madiŋ. Acïn wɔ döŋ. Kë yen wɛ lueel ku ca ber. Kë yen këde looi ku ca dai. Acïn yɛn dhɔl. Man can man. Man can man yï raan anai. Man can këdu man. Yïn bï kë jɔt tïŋ. Aya lueel man can këdu man. Yïn bï kë jɔt tïŋ. Yïn acuk wä pɛ̈i man can këdun man. Wë bï kë jɔt tïŋ. Madun Anyaar, ca muɔ̈th mɛnh nyankäi. Hello, Yom Dio. Ina luɔŋ bɛ tääu again. Piny Junub, piny Junub, cuŋ wai pinyda, cuŋ wai pinyda. Good morning, Jock. Pan kan ë pan kacï rim, pan kan ë pan kacï rim. Pan cï meth nɔ̈k ku nɛk raan dït, pan cï mälda nyaai cak acïth ka liu. Piny Junub yeŋu cï wai piɛnyda, yeŋu cï wai piɛnyda? Luɛldu cïn na Garaŋ Mabiöör Atem, cïn luɛldu yen nɛn Makër Juɔl ku jɔl a Nyar Apiu. Piny Junub yeŋu cï wai pinyda, yeŋu cï wai pinyda? Cï yïn piny yïn nyɛɛ Majuŋ Manyaluɔŋ, cï yïn piny yïn nyɛɛ Abraham Juŋ Rɔ̈ɔ̈rde. Piny Junub yeŋu cï wai? Na ye kë riääk Junub ka ye gɔl panda, na ye kë dik Junub ka yuk gɔl pinyda. Pinyda cuŋ wai pinyda, pinyda cuŋ wai pinyda. Piny Junub acuk bɛ̈i bei ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub acuk bɛ̈i bei në rim wɔ ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub wɔ cï ŋuɛ̈i, baai wɔ cï ŋuɛ̈i, wɔ mïth Bor wɔ cï ŋuɛ̈i. Pan Bor na buk lueel riɛm, na buk lueel dhaŋ, ka buk lueel. Të yïn mɛnh Bor ku nhiar baai pandu ke yïn lumda, ku thär baai bï moor ku mɛnh kuc bïk nhïm la. Pan Bor na cɔl raan cuɛny piny abï döŋ ë ka cuk kɔn wan panda. Të cɔl en wathol abï döŋ tim nyin ka ŋot ye piɛnyda, Madiŋ en aŋuɛ̈n cuk kɔŋ wään. Ca Madiŋ Bor weye, ca bï Jɔŋlei weye. Kondeŋ ca muɔ̈th. Welcome. I think da ba dhil gɔl acän zamanda cï lɔ tënë piny ë ru lɔŋden Canada. Wo cak muɔ̈th wedhie, në kë cï we bɛ̈n. I don't even know where to start. Yakë ɣɛn piŋ? Na yakë piŋ, cak ca nyiɛɛi. So that's mean we piŋ ɛn. Okay. Yara Garaŋ, your comment aca tïŋ. Aye lueel wën lueel gal ye naŋ error cï rɔt looi ë lɔŋ gatic useless community leaders. Acïn awäny cï rɔt looi ë gär ke nyiɛɛi. Anyway, we kɔc kuc ɛn, Martha Wayne ca muɔ̈th, welcome nyankäi. Raan kuc ɛn, an ë cɔl Acol Malɔn Akɔ̈u, an ë nyan Bor, Juɔ̈r Gɔ̈k. Ku në Juɔ̈r Gɔ̈k yic an ë nyan Kolnyaŋ. Ku në Kolnyaŋ yic an ë nyan Adol. Ku an ë mɛnh nyan Tuɛi, mɛnh nyan Pakër. So, yen ke ɣa kënë. Ku an cï jäl kök an tiŋ Kawajat, an tiŋ Canadian, raan ë cɔl Justin. So, kë bä ɛn ëköölë acie suppose ba jäl bɛ̈n ëköölë. Topic diɛn bä ɛn, ë dï ca jël lueel ëköölë. But anɔŋ kë cï wɔ yïm wɔ kɔc Bor. Na cï riääk jäl bɛ̈n, ka yen wɔ röt jäl taŋ nhial, ke wɔ nɔŋ ideas buk ke lueel, ku wɔ kɔɔr buk riääk piɔ̈u, kɔɔr buk nyuɔɔth, ku na cï riääk bɛ lɔ piny, ke wɔ mär nïïm. So, kë bä ɛn ë ba jam kën nyïïr kë Jɔŋlei, nyïïr diäŋ cï bɛ̈n, ku bäk message bäk jäl a luɔi pass. You know, we kɔc ke Duk, an dhiau piɔ̈u kënë week, paan Bor bɛ̈n dhiau piɔ̈u kënë week, cie we pɛ̈i, cie riɛŋduɔn we pɛ̈i, riɛŋduɔn ë riɛŋda. Aca lueel last time, riɛŋ ë Tui ë riɛŋda, wɔ Bor. Riɛŋ de Jɔŋlei ë riɛŋda, wɔ Bor. Aca ka man cïn kakë siasa wɔ kɛ̈ɛ̈k, ku wɔ baai. So, kë kaar ba jäl lueel kï before kënë lɔ lɛ̈ɛ̈t yic na ba ŋɛk lat. Aya lueel na ye ɣɛn. Acän wään thɛɛr baai, märkuɔ, aake cï lui contribute në thɛɛr baai yic. Aake kën piööc, lakin aake cï lui në thɛɛr baai yic. I remember when I was a young girl, Thiitaŋ, my mom ë lui të ye cɔl Zalan, nɔŋ business Zalan, nɔŋ matam Zalan. Ku na ye weekend ke lɔ kanitha, ë lay women kanitha. Diäär aa lɔ̈k bɛ̈n baai, ku bï ke kisra bï ke yɔɔt, bï ke labre bï ke yɔɔt, ku bï kɔɔr. Na ɣɔn guɔ mama jäl thiic, ku jäl luel gal mama, ë diäär bɛ̈n ke, bï ku yɔɔt ke kisra ye lɛɛr ënou? Go luel gal ka ye yiën jiɛi. Ë lɛɛr yï bil pam cök, yï thar pam cök. And that's when I knew that diäär, they were contributing. Kɔc juëc aake bɛ̈n panda rin, my mom was surrounded by a lot of good women, a lot of good friends. Kɔ̈k aa ruääi kënë wɔ, people like Wai Wai Ciɛu Duɔ̈i, Acol Deŋ Nuɛɛr, Adhïn Luɛth, all of these great women, they were around her. And they used to do good things, acan ku bï ŋadï, ku bï ke lui contribute në thär baai. Now, wɔ young women, yeŋu londa? Paan aɣeer tënë yeŋu londa, yeŋu loi kumanë? Acan bï wɔ kɔc kuɔ, bï wɔ ke kuɔny, cï man riɛŋ cï rɔt jäl looi Dukë. Ë rɔt looi man kuɔ bï rɔt bɛ nyaa piny. Ku Ku abï rɔt bɛ wai piny, ku na cï rɔt bɛ wai piny, wɔ mï nïïm bɛ määr. Ku be ku piöth bɛ miɛt, na ber bɛ bɛ̈n nhiäk, ku wɔ be bɛ piöth bɛ riääk, ku be ku bɛ lɔ yï Facebook nyin, cï man ca rɔt jar Facebook nyin ëköölë. Na ye ɣɛn ke nyïïr ke Jonglei tɔ̈ around the world ëbɛ̈n, apiɛth buk naŋ a project, be wɔ wät amɛ̈thkuɔ be wɔ ke kuɔny. Tïn nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ Australia, bäk bänykuɔn bäk ke kuany. And I'm talking about young generation. Ku every year bï naŋ kë ye bɛ̈ɛ̈i bei. Ku bï kɔc aa nyuc every year kenë wät amɛ̈thkuɔn cï piööc bï ke ya kuɔɔn nïïm, ku luɛɛl, okay, kë lëuku kïn ke wɔ ye diäär. Yeŋö idea duɔ̈n? Ë wëu cï ke kuurkë bï ke looi adï? Because kërë Murle ya jamana ee kë cï kɔc kueth. Ku akɔɔr bï tak tak. So na cuku nyuc piny wën ë keek 1 year, ku lueel ë gal, ë kënë akoor, juak yic wëu ke la, wɔ bï another contribution aber ku bɛ looi. Every year bï raan ëbɛ̈n bï ya mac nɔm. Kï mɛnh Jonglei ëbɛ̈n bï ya mac nɔm. And I'm talking to diäär. Acïn a diäär ka lëu kënë acie röör. The day bɛ̈n diäär lu unite paan Jonglei, ke security Murle kënë abï kɔ̈ɔ̈c. But cï man wun can lueel, siasa cï wɔ kɛ̈ɛ̈k. Wɔ cie tök looi. Lɔr Kenya, kɔc acï piɔ̈th mit röt në ka juëc cï röt looi. So about this project, it's a idea, you know. Ku bak bɛ ja bɛ la jamic. Kolnyaŋ tɔ̈ Canada, bï naŋ nɔm kɔckë. Ë cɔl ŋu? Paleŋ tɔ̈ Canada, bï naŋ nɔm nyïrkë. Ku bïk all this contribution bï ke ya looi, ku matic, ku nyuc kɔc tök, yor yor yïn ca muɔ̈ɔ̈th, kɔc juëc kɔ̈k cï tëëk we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku bï ke ya matic, ku cɔl wɛ̈t dït cï piööc, ku jɔl a nyïïr cï piööc, ku nyuc kɔc piny, ku luɛl bï baai bï kony adï. Acie bï baai bï bɛ kony ë lɔŋ ë tɔŋ, lakin alë buk kony education. Në piööc cie wɔ piööc. Në piööc cie wɔ piööc, acï bï cuar wär ya, you know? So acie, I'm not talking about we kɔc dac bï la deny kueer ku luɛl ɣal ka pek ku buɔɔr acuui kɔc ku buɔɔr ayï lë kënë, wɛ̈t duɔ̈n wël bä kaar anyway. Ë suppose ba dac luɛl wën we kɔc dac ŋadï. Dac threaten ku luɛl gal ka, ku na lɔr Juba ka bï pek rebek tɛn. You know what? Yeah, unknown gunmen kënë la man abï jäl da. Ku sijin tɔ̈ Juba kënë la man abï thiäŋ. So dac kë lɔ tueŋ. Na lueel raan kërë paanden, ka raan adu duɔ̈m thok piny. Ba ye riääk. Paan ye luɛl cï bɛ̈n bei kënë ë riääk, ku ë riääk wɔ rëtic. Acie yic ya jamana. Buku baai buk thɔ̈r wä raan ëbɛ̈n. Ku bï jäl a kɔc kuɔ ke nyɔl në refugees camp yic. Na lɔr kem ë Kakuma, kai wɔɔk. Na lɔr kem Uganda, kai wɔɔk. Wɔk aa jäl but miööt every year. Bï thök këdï? Raan ëbɛ̈n acie kɔ̈u gɛi. Ë jɔl a yen jam Facebook nyin, bï wɔ thok jäl thiöŋ on Facebook, on social media. Ai miäk cï tɔŋ cï nɔm lɔ bï ke wɔ bit. Ku ber ku bɛ tiit. Man ye wɔ tiit ya ye ŋa ke bï kɔc kuɔ bï kony ke cie wɔ. Ye Jesus, cän Jesus acï bɔ̈. Wala Kiir Mayardit, cän Kiir Mayardit acï wɔ kony. Bɛ̈ny baai, acï lëu paanda, acï lëu bï looi. A we jööt ke baai, we ka bï paanduɔ̈n yï. We ka bï kɔc kuɔn dhuɔ̈n yïm ciëën. Ayak lueel ë gal ye lɛ̈r ke mïth ke Barkadhɛl, but lueel gal ë we Buɔɔr, we cï aɣeer acak thiöŋ. You guys are everywhere. It's true. Wɔ juëc arëët in diaspora. Ku juëcdɛn kënë alëu bï ku looi in a positive way. Ayak lööm ke lɛ̈r, but a tïŋ ke cie lɛ̈r, it's good thing. Ku na wɔ jɔ liɛk ɣeer, ma ka cïn kë konyku. Lakin na juëc kuɔ ɣeer, ku wɔ lëu buk kɔc kuɔ lëu buk ke luɔ̈i. State thiin Jonglei kënë je wɔ nuan dï ya kuana. Ke nyal cï jäl piööc apiööc. Ku röör aa jäl piööc apiööc. Kuënyku tim kɔckuɔ. Bï kɔc lar agut cï nana. Acan kërë Murle, aman aye kɔc kɔ̈k lueel gal, oo, ŋudiɛn tɛ̈n ke aja zaman, ŋadiɛn tɛ̈n ku apik Arabic tɛ̈n. Yes. Kɔc thɛɛr aake röt nɔ̈k në wuɔ̈ɔ̈r yiic. Jiɛɛran aake ye thɔ̈r röt long time. Lakin jiɛɛran ɣɔn ëbɛ̈n, ke Murle ɣɔn ëbɛ̈n, aake bɛ̈n kenë tɔɔŋ. Lakin dhëŋ cï jäl a bɛ̈n kenë Murle man thiɔ̈kë, yak löny paan nhial. Because acie Murle lɛn tom pïc ɣɔ̈k kënë. Kënë ë different Murle kënë. Ku acuk kɔɔr bï ku deet yic apiɛth. Na kuɛn aden Murle cï thɔ̈ɔ̈r kenë Wɔrɔki, ku kuɛn aden kɔc ke Jubal Nuba cï thɔ̈ɔ̈r kenë Wɔrɔki, ka mïth ke Jubal Nuba ka juëc. So wok ke cï yɔɔr roor acïn buku Murle buku la thäär paan ë Jɔŋkulei. Ku bï ke kɔ̈th bï wɛl kɔc. Murle cï Jɔŋkulei cï looi ke yen suŋden, shopping center den ben bï ya lui shopping thïn. Aluel meth bï peec thïn. Aluel bï tik bï peec thïn. Bï weŋ bï peec thïn. Ku jöt aa daai. Wonder why yen we dɔl. Wonder why yen we lar. Because cï raan kɔɔr bï action, cï raan kɔɔr bï löm. Acïn wɔ cï mashakil ke politic acï wɔ but yiic. Cïn kööl töŋ yen wɛ̈t cï piööc ke nïïm bɛ kuɔ̈ɔ̈r ku luelkï ya jamana, pälku kë ye cɔl Tui ku Bor ku Duken, ku konyku kɔckuɔ. Yen ë Murle ë yɔm wɔ wään ke wɔ tɔ̈ roor. Acï kɔckuɔ dac nɔ̈k të bäric. Maram acï Barkadhal dac yɔŋ të bäric. Lakin wään cïn ba jäl dɔm, acan ba jäl tïŋ kë ye mɛnh ë baai ye looi, kë ye cɔl kë ye moc ye looi. Go mïth ke Barkadhal, gokï lɔ paanden ku nyuuthkï Maram kërë bël en. Maram acie bɛ laac cï man ë tam tam paan ë Barkadhal. Acan acï nyic röör ala bɛ̈n. Röör wään yen ke diäär lɔ yɔŋ ke cï jäl ala dhuk paanden. Ku nɔŋ wɔ Bor, wɔ kɔc ke Jɔŋkulei, yɔŋ cuku looi wään cïn ba jäl dɔm. Cuku kërë Murle cuku tiɛŋ tak. Wɔ cï bï ku nyuc ku piny ku luelu gal ya, baai cï dɔm. Ku lɔ raan ëbën lɔ loi ke cök, ku lɔ raan ëbën lɔ na akuma cök, ku kënë kë lɛɛn cï tëc duël somewhere. Ŋadï kënë alui ɛn. Ku raan ëbën acï tëc duël somewhere. Ku kɔc diäŋ cï jäl döŋ, ku raan cï döŋ ka akuma, acie piɔ̈u mɔ̈ɔ̈r baai ku dhuk baai. Ku aŋoot ke yɔŋ Murle. So, man yen ye nyïïr ke Barkadhal kɔc jäl tök ke lɛ̈ɛ̈t kɔc, aya yic den de. Acïn wɛ̈t ke naai kërë dhal acï ke bɛ̈ɛ̈i bei nɔŋ Maram. Ku nɔŋ wɔɔk yɔŋ cï wɛ̈t ku acï ke bɛ̈ɛ̈i bei nɔŋ ŋadï nɔŋ Murle. Ye Jesus ë tit ku be bï bɛ̈ɛ̈i bei. Acie yic bï kɔc kuany yïn ya jamana. Majority ke wɔɔk tɔ̈ ɣeer, acïn raan ke tɔ̈ ka akuma, man raan ke tɔ̈ ka akuma, man raan acï tɔ̈ Guɔl Yär, man raan acï tɔ̈ kɛm Uganda. Some of those women, raan akïn ke cɔl wën America, akïn kɔn bil. Acïn raan cie kɔn tuɔ̈c wëëth aɣeer, acï kï rɔt kɔn looi nɔŋ ke, majority of them. Why? Because mïth ke raan, wɛ̈t ke raan ke diäk, wɛ̈t ke raan ke ŋuan, aye thou haraka yic. Kɔ̈k aa cï ke tɛm cök man, acïn raan akï rat kɔ̈ɔ̈c, raan acï nɔm tik. Bï raan bï tik bï yöön nɔ, ke raan cï nɔm mal. Wën ë wuur ë thou, wën ë wuur na de ke le bï yen ɣɔ̈k, ku bïn ke thiik aliu. Paanduön ë wɛɛr, tɔ̈ refugees camp yic. So yïn jal tap ya, ba baai ba thɔ̈ɔ̈r. Ku yïn bɛ tap ya piny nɔm. Na le bɛ̈n ë lɔŋ ë Kiir Mayardit, Anɔŋ kɔc ye käŋ Kiir Mayardit ye maan. Ë luɛl raan aa cɔu lei. A wun go luɛl raan, ku na tɔŋ muk keek. And I disagree with, kënë we Buɔɔr. Acän yï raan, ku cï raan yï wɛi piɔ̈u, ka cie bï lum ka ya dudu. Wei kënë ka ye jäl bï dam yic, ku jël luɔi të looi yïn ëthïn. Raan cï wɛi piɔ̈u, especially ke bɛ̈ny baai. Acïn ye bï kɛ̈i nɔm, ku jɛ yïn a lɔ live, ku luel kërë cï luel kï. Yen ke ya wɛi piɔ̈u kënë de, në thoŋ ë Jiëëŋ. Wala kaar kë ɣɔn cïn wɔ jäl lɔ në ŋadï Murle. Ë kaar kë bï Kiir Mayardit jäl lɔ ɛn SBS we ŋut yɛn tɛ̈n, television South Sudan yen. Ku jël lë we lele pan Bor aguac raan. Ye dïn en ë bï ciɛɛt acän bäk piɔ̈th miɛr. Yeŋu ye cɔl wɛi piɔ̈u? Nɔŋ bɛ̈ny baai dhadu kɔc wɛi piɔ̈th. Ku na cï looi ke yeŋu en ë bɛ dhuɔ̈i ye yeth? Na cɔk ë bɛ lɔ̈k cak cɔɔl ku luel ë gal ë bäkë, bäkë, bäkë. Ke yï lɔ ka ku kuaar go la dhuk ciën kuaraat. Raan wek man thiɔ̈k kën ku yök kɛ luel gat yïn Yar Gäräŋ kan tɔ̈ ŋadï nyin. Ku ya yök ku yök kën man thiɔ̈k luel gal Monica Deŋ ë tök ë biök paandiëc. Wonydiëc, ajiɛɛr. Ya but ë kɔ̈k kanɔm. One day kan weny ku lɛ̈k yï luɛl gal ajiɛɛr ye Monica Deŋ ke biääc paandu yic kënë. Ye paandu ke liɛth. Ku na luel ënou ka dhɔr piny paandiëc calic ka lɛ̈k yïn Makuany ke bɛ̈r ke bɛ dhuɔ̈k Monica. Ke yïn ca wɛi piɔ̈u. Yïn ca nyuɔ̈th kë ba looi. Acie yï Murle ya jama. Cɔ ŋuɛ̈n ë Yarib, cɔ ŋuɛ̈n ye jurdɛ. Murle yen bï kɔc kuɔ jäl cɔu baai. Murle yen bï kɔc jäl cie, bï rɔt jäl ke yen liɛl ye Buɔɔr lueel. Dɛ tɔ̈kï. An jam ka cï ka ye ke lueel, ka ya ke piŋ on social media, acie ŋadï, acie ka kɛm keek. Aye mïth ke paan Bor lueel gal ë ka kööl ë köör ka näk wɔ. Ë guɔ bɛ̈n bei given kë wa kërë duken man thiɔ̈k kënë, kɔc aa ye guɔ gät ku lueel ka kööl ë köör. Ya jama. Jääth cï nɔm ariɛɛr. Aca ye gam an nyan ë dhiëth malɔu. Na yak luel ka ya kööl ë köör, luɔikë proof nɔŋ wɔ. Kuënyku kërë Murle, kuënyku tim. Na cuk kuɛny tim, yen ke të bï wɔ kööl ë köör jat tïŋ thïn. Barkadhal kääc kën wɔ, Barkadhal nhiaar wɔɔk, Barkadhal nhiaar buku naŋ Jɔŋgulei. Abï kɔ̈ɔ̈c kën wɔɔk. But aca ye gam kërë akööl ë köör. Until bï raan bï proof. Until buku kërë Murle buku kuɛny tim. Ku buku akööl ë köör jat tïŋ, acä na ya akööl ë köör ye Murle ke ye ke bɛ̈n la tuc wɔ ke good thing de. Akën mɛth Barkadhal akën bɛ̈i. Kööl bï wɔ mɛth Barkadhal jat tïŋ ke jɔ thɔ̈r kën wɔɔk. Yen ka bï wɔ ye jäl nyic. Ku yen ka bï wɔ nïm jäl wɛl Jiëŋdɛn dä. Lakin nyin ë man thiɔ̈k kën yöŋ kek wɔ baai. Yöŋ kek wɔ röt abac thakin on social media. Ye lɔ go piŋ jääth cï nɔm ariɛɛr ku luɛl ka ya kööl ë köör. Kërë akööl ë köör ku ye yic, ë ka bï tï. Ku yï raan ë jam ë ke nyiɛɛi wään, especially wek kɔc cï jäl akuma yic. Ë ka nyiɛɛi wään ë kënë ke loi rot. Ku ye mɛnh baai, ku ye moc. Yeŋu cïn en ë lueel wään ku bï cou? Ku buku nyic wɔ Jiëŋ de Jɔŋgulei ŋɛk de ŋɛk dït aa cop. Acän acï kërac acï tïŋ. Yen ka cïn ye cou. Ku acï wɛ̈ɛ̈r acï lueel, lueel gal ë kënë aloi rot në akuma yic. Ku ë kë lɔ mïth akëc ku alek ke yɔŋ, ala diäär alek ke yɔŋ. Cie raan ë thou, ka thiekic. Cïn ya mɛnh muɔɔc kënë, ba kërac ba tïŋ. Ku ba lueel gal ënou ke acï tëk na le raan diɛ̈ le yɔŋ. Ku na cï jäl cɔu ka buk jɔ lueel gal ya, ya, ee kërë nyiɛɛi already. Ee kërë nyiɛɛi na de ke ee kërë kat piny. Kërë kat piny because yïn cï bɛ luui anymore. Yeŋö wään cïn e lueel kërë kat piny, ke yïn nɔŋ paycheck ye dɔm. Ku na jɔ jäl akuma ke lueel gal kënë kërë kat piny. Yeŋö be wek kɔc nɔ̈k kɔc pïr? Kɔc tɔ̈ aɣeer abï thou piɔ̈u, bɛ̈ny piɔ̈u. Duŋku baai keek, ku loku tueŋ, ku loiku paanda, cuku paanda piny, cuku state da piny. Kërë Murle is so embarrassing, acan bï Murle bï a yen jël kɔc ŋadï, tiɛt tɛ̈n nhial paan Jɔŋgulei. Bï a kërë Murle bï a piŋ all the time. Yar Gäräŋ aye luel wël gal ca wɛ̈ɛ̈r kuɔi gɔ̈ɔ̈r. Lɔŋ useless, ŋadï, community leaders. Bäny ye yaŋu? Tïŋ la ben en paan America ku luel gal an kɔɔr bäny ba ya bɛ̈ny community. Cie ba kɔc ku ba ke kuɔ̈n nïïm. Cie ba cïn atök thok, atek thok yï tui kënë Bor ku Duken. Yen ke ya bäny. Bɛ̈ny acïn atek thok, bɛ̈ny akɔc mar nïïm. Ku na dun useless bäny cï paan America cï ke thiöŋ cï tënë. Ku na luel ë wɛ̈ɛ̈r ke kɔc ala ŋäŋ. Bäny aa röt looi la man aya luup, la man anaŋ nïm their own agents. Ye ke tuɔɔc kɔc ciic acän bï bï jam ke guɔ acän anɔŋ raan jël jam alë. Ke jiëë raan jël atiŋ thok ku luel gal ya yï kɔc yï ŋɛk ake jam about you. Ye bɛ̈ny tënou kënë? Bäny adu kɔc guɔ̈r nyin be na ca lɔ office kïn cï luɔi cïr be bɛ looi. There's so much, anɔŋ a lot lë bï bäny ke paan aɣeer lë bï ke kony. Riɛŋ cï bɛ̈n Duken man thiɔ̈k kënë. Bɛ̈ny Bor alë bï wɔ cɔɔl wɔ Bor. Bɛ̈ny Tui alë bï kɔc ka alë bï ke cɔɔl everywhere in Australia, here in Canada, fi US, ku luel riääk acï bɛ̈n baai. Bä kony ku kɔc kuɔ. But no, acie rɔt looi. A very few individual ka kɔc kuɔny. Aca kuany cï kɔ piɛth në riɛŋ ɣɔn ë Pakëër. Go bäny go röt looi ruur ruur cï ka cï kɔc kɔɔr, tiŋ cï kɔɔr. Bäny ke Tui. Bäny ke Bor. Tɔŋ kɔc nïm puɔɔt piny cï tiŋ cï kɔɔr. Bäny ke Duken, kɔc nïm puɔɔt piny cï tiŋ cï kɔɔr. Ku a kɔc kuk aa thou, luɛl ya ë kë Bor, ya ë kë Pakëër. Yen ya bäny kënë? Bäny cïn kɔc ku kony në kööl ariääk. Bäny yïn paar acän ba kërë kë cï kiit dït cï wuɔ̈ɔ̈c yen ba bï juiir paan America. Cie wuɔɔk kï, wɔ kɔɔr ba kɔn cök piny, ba kɔc ku ba kɔn tïŋ të pïïrden. Ba kɔc ku ba kɔn määt, bï kë naŋ cieŋ ë Tui kenë Bor ku Duken. Ku jël bï la jam ka cï kiit dït ke nuaai, because cïn bɛ̈ny cï ka ke cï ke nuaai. Kiit dït anuaai ka ke ku yïn nuaai ka ku. Lakin kɔn ku ja cök piny. Before kïn yïn ka kiit dït kïn yïn ke la cök piny. A bäny ka ɣer akë, ku we juc arëtic. Wëu akut ke lɔ ku bɛ̈n ku acïn result. Many people la man kɔc aa lui give up. You contribute, ku acïn kë ye tïŋ ke cï bɛ̈ny la looi. Ku na thiëc bɛ̈n ka luɛl ya wëu atɔ̈ muktapic. Ye wëu ŋu la meny muktapic? Cie ke cï akut ke cän bï naŋ kë le looi ke? Ke cï akut ke cän ben ke baai la kony. Na nhiaar ke bɛ̈ny be bɛ la dhuk luel gal ba kut ke wëu. Until when ben kɔc jäl akut në kë cïn enom. Na cï riääk cï ben ke bɛ̈ny akut kɔc cin ku jiël kɛr Juba. Ben ke ŋadï, ben ke bäny la jur thok acän bï ye luɔi. Ba la lak në taat në mïth ë kɔc kɔ̈k. Ye yök ke easy here, aɣeer paan aɣeer në cän bï kɔc luui. We cuk ke nyic cök, we nyuc kek apiɛth, ee kën kɔc jäl tom biɛr. Ku wɔ cï bɛ biɛr, cie wɔ ke cï röt täŋ social media, wɔ ya col ke, abuk jäl a nuaai, ba jäl a nuaai, ku ja tɛ̈ jur, bï raan ëbɛ̈n bï jäl piŋ. Acie kë bɛ puɔl cï, an cï bɛ̈n for good, an cie kë bɛ dhuk ciëën. Ya, cän amɛl mɛl kuɔn ya ke looi community na ai kɔc nuan. Ku ba ya riääk, kɔc aa lɔ ke thou. So cök röt piny we bäny ke communities, otherwise we ba ke ya loop cök. Ku tääu on social media cän buɔ cou. Muc bï wɔ ya kum koth, ku luɛl ke raan wunda, ku ke raan wunda, raan wunda, raan useless, raan cïn kë looi nɔm. Raan wunduɔ̈n na cï riääk bɛ̈n, ka cï kɔc acï ke kuut yiic, ku bï naŋ kë kony. I'm sick and tired of you, we bäny ka ɣeer, cɔk röt piny. Some of you guys are we piɛth. Kɔc diäŋ ke wek aa loi luɔi. Lakin majority acïn kë loi kë nɔm. Ë bï kɔc jäl a ben en ë bääny, ku lɔ raan ye nyuc muktab yic, ku acïn kë bï raan bɛ looi. Ye kɔc bï raan cɔk raan du guɔ̈r nyin bei. Ya gut cï na bï useless bäny bï kɔc a kuany cök. Dun man useless Africa. Useless tënë area dë. Yen ke cök dun we diäär ke bäny ke community. We jɔ̈ɔ̈k kök yadë. Cïn kë luɔi kë nɔm ë bäk kɔc jäl kɛ̈ɛ̈k, bäk diäär jäl kɛ̈ɛ̈k. Bï nyan ë tui bï ket, ke yïn cɔl gurumdu ku luel gal ya, ka tuei wään cï gät. Acïn bï buɔɔt bï kërëër cïk bï lɔŋ adï, ë show yic. Bï nyan ë Bor, raan thiin ë Bor bï ket, ke tui ala thïn ku luel gal ya, ai, e kërë buɔɔt, däŋ ke la thïn. Bɛ̈ny community ke telephone ja cuɔ yuul, bï yuɔ̈p gurumde. Cie wɔ wɔ nɔŋ group wɔ pɛ̈i, ku cï bäny community ke diäär anɔŋ group ken yadë. Acän bï kɔc rëër ku bï woi wei raan cï bɛ̈n kënë, ye yic duɔ̈n ya kuanë. Bï mɛnh cï riääk, bï bɛ̈n ë party yic, ka bï ku luɛl gal ya, ka wɛ̈t ke wal, a wɛ̈t cï riääk. Ku ee mɛnh ë paanduɔ̈n. Kërë lɔ be group piɔ̈u lɔ be bɛ̈n hall yic kënë. There's a reason bï yen kɔc ken yic, thiëër raan ë cäär yic. Ee suppose ba welcome, ee suppose ba yiën pïu, ee suppose ba yiën cäm. Na ca tïŋ yen mɛnh wään cï riääk acï cuk bɛ̈n la man bɛ̈n ë kuande yic. Acie suppose ba lar wei. Acïn na jɔ lɔ mic thok, ku jɔl a ku jɔ lat, mïth cï riääk. Ë ka cï yen nɔm wei tomorrow acï bï bɛ la dhuk. Na cɔk kërë Bor bɛ yök ke looi, ka cï bɛ la bɛ̈n. Cän aye kuande ye la lar thar wei. Ee lon duɔ̈n kënë we bäny tɔ̈ ɣeer, bäk mïth bäk ke kony dït, mïth cï riääk, mïth tɔ̈ cäär yic. Bäk ya nyuc piny, ku bäk we nïm ta solution bï ya ŋu, ben mïth cï riääk, ben ke kony. Lakin we jɔ kɔc nuaan anei, ku ma cie Bor, ku ŋɛk acï gät, ku ŋɛk apik rebek tɛ̈n. Amir mir everywhere, even in Africa. Ba diäär ke Bor ba ke yök kɔc ala mir mir. Kɔc acï kut bï kɔc bɛ̈n together, and the only way le bɛ̈n peace bɛ̈n paan ë cɔl Jonglei, ai diäär. There's no one else. The day bɛ̈n diäär bɛ ke bɛ̈n together, trust me. Ke the day bɛ̈n peace bɛ̈n paan ë Jonglei. Lakin man kɔc ajɔl a doŋ doŋ, kɔc ala doŋ doŋ, you know. Diäär ke Bor acï kut bï ke tɔ̈ kenë diäär ke Tui. Diäär ke Tui acï kut bï ke tɔ̈ kenë diäär ke Bor. Ya gät ë bï rɔt bï gɔl na cie gät cï rɔt dai rial të bäär yic. Kënë akat bï la lom ku luel gal, hey, ye ka Tuei, ka Tuei ka nɔŋ problem, ke ka kɔc cï gät, ke ka kɔc ke yï Majak, yï Nyandeŋ. Ku kënë, ku Bor kënë, ku Tuny kënë akat ku le lom. Ku luel gal ka ye Bor, aka ka dït piɔ̈ɔ̈th, ke ka cam baai kenë Barkadhɛl. Ya jamana, acie Jonglei yen kɔc lär yï liɛɛr. Gut cï paan Barkadhɛl kɔc ye ke yï lär yï liɛɛr. Yï la lom ya, but tomorrow, a lok yï lär yï liɛɛr, because a kɔc kuɔn ŋa cak la lar. Yak yo ye, yek bɛ̈n dït nɔŋ wɔ, because we are very, very connected. Kɔc aa ruääi röt, ai bɛ lɔ̈k jam. Ai bɛ lɔ jam kë ye mïth ke Tui lueel kï. Ku kë ye mïth ke Bor lueel kï. Bäk röt ɣaac agut cï nana. Ye nɛn bï we bɛ̈n together. Ku bäk paanduɔ̈n bäk bɛ̈ɛ̈i bei. Ye raan cï nɔm wëëth, yïn lë ba ŋoot yïn kony kɔc. Paan aɣeet në, wɔ cï ŋɔ̈ŋ alɔ nou. I said it last time, wɔ cï ŋɔ̈ŋ alɔ nou. Ku wɔ cï cɔk alɔ nou. Buk contribution buk ya looi once a year. Ku matku yic. Ku cɔlku wɛ̈t amɛthkuɔ, ku luelku gal buk kɔckuɔ buk ke kony ëdï. Acie necessary buk dhɛ̈ŋ buk ke ɣɔɔc buk kɔc la tɔŋ. Jonglei liu bɛ̈ɛ̈i bei through education, cuku gain all this time rɔt kiɛp ku cï paan aɣeer. Alë buk ŋoot ke loiku. They will give us ideas të ben e luɔi thïn. Ke yen nɔm ë looi yen. Kɔɔr bï looi through a satellite. Ë ka looi, because këde Murle ya surprise attack. Ku surprise attack, it doesn't matter cɔk bɛ naŋ dhaŋ ë cɔl ŋu. Ku cï raan cï muɔɔk piny. Ë ka luui yïn kusara. Yï jɛ lök cɔu cï ka lëk ke goal a long time. Ku tɛ̈dë bɔ̈ kënë dhaŋ thin koor, ku dhaŋ dïïtdun acïn ë tiaam because a surprise attack. Surprise attack yeŋö solution de? Alë bï kɔc nyuc piny ku bï juiir yic ku bï ŋadï bï solution bï tïŋ. And at the same time, yen ke cɔl Division 8, luɛl tɔ̈ Madiŋ kënë acie bï tɔ̈ nyɔl nyɔl kɔc yiic. Ë suppose bï tɔ̈ somewhere bï Bor or wudun nyin ëtï. Acan na ye Murle ye bɛ̈n, ke ye jɔ̈i nɔm rɔŋ tït mec tï. Lakin kë dïït en Murle la bï jäl bɛ̈n ba calic. Tï en cieŋ muɔɔth thënin, ku en ka cieŋ jiɛc, ku jiɛc ala nyɔl nyɔl kɔc yiic. Ku cie lɛɛr tï mec kënë ŋadï, kënë baai. Ku na lueel en kɔc ala ŋääŋ, ye biɛt ku we thook, we kɔc ke social media, we cï kɔc kueth. Cie kɔc cï thou man, Tuɛc cï thou, ke Sutel kuɔ. Buɔɔr cï thou, ke Gil Wuɔɔk, ke bäny kuɔ. Cie ke bï yic piɛ. Then we kɔc pïr man thiɔ̈k kënë. Na le lɔ ya yik ra köl ë köör. Ke lɛɛr yak maan ë nɔŋ Daniel aman thiɔ̈k kënë. Na de ku wɔ ya riɔ̈i. Na de wɔ cï paanda waan. Dun ayuk. Acï bï kɔc ya. Lɛ̈r Daniela de jadid alui download. Acan na le ya yic jiŋ nɔm mïth ke Barkadhɛl. Tɔ̈ në ye thondɛn yic. Ku yok wa thok kuën ya. Ka bï Daniel a lueel ya ŋu kɔɔr ba lueel. Wään yen awälɛn yen bɛ̈ŋ ye ke tëëk wulɛn nyin. Yeŋu cï wulɛn bï lueel? Abï nyan wään mïth ë yau ya bï a lueel ya ŋu kɔɔr bï lueel wën ë ɣa. Wään yen awälɛn yen bɛ̈ŋ tëëk wulɛn nyin. Ben ë kɔc kuɔl anɔ̈, yeŋu cï wulɛn bï lueel? And I'm talking about wälɛn kuɔnë, ku wälɛn cï en tɔ̈ akuma, because nɔŋ wälɛn cï wa nɔŋ nɛ̈r cï. But what are they doing to protect civilians ko Jonglei? Nothing. Na ca kërac ca tïŋ ke kɔɔr bï diäär nɔ̈k, ke kɔɔr bï diäär yɔŋ. Cɔk bɛ yak bɔ̈ bei nɔŋ kiir dït. Ke yïn ë mɛnh baai, ke yïn ë mɛnh moc, ke support ba jam. Ku ba thou ke yïn thiekic. Ba thou cï kɔc kɔ̈k cï thou, ke thiekic. Na lɔ thou nhiäk ke luɛl gal ŋɛk ka thou ke gël paande, ke gël mïth akëckë. Ŋuɔɔc ye ya kän ŋu, lɔ roor ye ya kän ŋu, cie ba tik ku ba mɛnh thïn koor ba gël. Ye ku ba cam. Tïŋ kërac ke kë lɔ mɛnh thïn koor le nɔ̈k ka lɔ gël. Kë lɔ tik le nɔ̈k ka lɔ gël, kë lɔ miëth en ye cam an en weŋ, ë ka lɔ gël. Cɔk ba ya yen Nhialic cï bɔ̈, ku luel ka tïk dhaŋ yï nyin, cän bï lɛɛr Jɔŋgulei. You have to talk. Ku ba thou ke yïn thiekic. Ke lueel gal ye yï kërac köl ë köörë, ee na le lɔ ya yï. Na le lɔ ya yï, ke yen ke lɛ̈r Daniel number 2 kënë. So wek kɔc cï lɛ̈r Daniel ke guɔ yööl man thiɔ̈k kënë, acïn ya kërde. Daniel anɔŋ lɛ̈ɛ̈rde ŋot ke lui download. So we diäär ke Jɔŋgulei, määr kë nïïm kë ye cɔl ke Tui, ku ke Duken, ku ke Bor, ku yï ŋɛk acï gät, ku yï ŋɛk ka cam baai kenë Barkazal, forget about that, ku let, luiku panda, luiku Jɔŋgulei. Ya jamana, na cïn, even though na cïn nɔm kɔc ku paan refugees camp, ke muɔny jiɛny cï thou në rin ku cïn bï baai bɛ̈ɛ̈i bei, cï lë ba guɔ cuöt. Cï lë ba guɔ cuöt muɔny jiɛny, cïn kë thiin lë ba guɔ contribute, acïn bï muɔny jiɛny, bï na cuöt kë cï looi. Like I said before, wään tɔ̈ wɔ roor, an cï cath ënɛn. An ë le raan muk Ethiopia. Ku la bɛ̈n kan cath a cök, all the way to Pacala. An jɛ bï jɔt Pacala thaira ba lɛɛr Kapoeta. Through connection. Ku jäl Kapoeta, ba lɔ, cɔl ŋu, Kidipo. Arɛɛr Kidipo. An jɛ la cök Kidipo ba cath, Jebel Libro cök la kär ba lɔ paan cɔl Lɔkɔpɔrɔ. Ba rɔ jäl Lɔkɔpɔrɔ la kär ba lɔ Torit a cök. Ku në ɣän jak kuany yic bɛ̈n. Ee yen mɛnh Barkadhal. Yen mɛnh Nubin. Yen mɛnh Jɔŋgulei. Yen ka gël ɛn. Ruai weke. Ya ŋɛk kënë cousin, ya ŋɛk kënë wan, kënë nyan kënë. No. Ee cän baai ye luel. Baai ë paan cïn raan bïn rɔt kuɔɔn, ku baai bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ku cït kɔc bï nïïm lääu. Acïn raan nyic en na buk bï jäl bï bɛ nuaai, nuɛɛi cie wɔ ye nuaai. Ku na cuku nuaai, we don't have to give up. Buku baai, buku päl bɛ̈ɛ̈r. Aca guur riɔ̈ɔ̈c kɔckuɔ. Baai bï päl bɛ̈ɛ̈r. Bɛ̈rken thɔ̈ɔ̈r. Alɔ bï ŋuɛ̈n ë kɔc ke Jubal Nuba kek aa juëc nyïïn ë ŋadï tɔŋic. Yɔŋ cie we guur yuec lɛ̈r we kɔc ke Jɔŋgulei, cï we man lɛ̈r dhia. Yɔŋ wun aye lɛ̈r luel ke on social media we tom päär ë ŋaŋ. Ku na bäk tääu into an action, ka ca kë looi. Ee bï kɔc jäl jam bɛ̈th, bï kɔc ë thok jäl ŋadï, ku acï raan ŋadï, cï raan tɛ̈u këde into action. Anhiëc kɔc pɛ̈ɛ̈r röt piny, ku cï rɔt cï Nhialic cï jɔt yen ke cɔl Murle. Anhiëc ke Murle ber bɛ la bɛ̈n, ku be kɔc bɛ päär ŋaŋ. Yak luel bï thök. Ke we kïn wecin tääu thïn, we wɛ̈t ke Jɔŋgulei ku nyïïr ke Jɔŋgulei. Cï bï thök ya. Kɔc paai jäl waan bï ke jäl rëër refugees camp. Wɛ̈r ë Murle, ya jama, alɔ bï ca ŋuɛ̈ɛ̈n wɛ̈r ë Bashir. Kënë Murle kënë ee kë thiin koor, ee kë lëu bï luɔi fix. Na cu ya Murle jë ke cath atök rïr, de ee kë lëu bï looi, en kënë Murle. Nɔŋ akuma tɔ̈ thïn, according to the rumor ya piŋ kënë, ka ŋuɛ̈n ë koon ku röt, ku buku ba jäl puɔl. Ke nyic ku wɔ cï röt kuɔn. Buku päl ë Jiëëŋ ye kɔɔr kënë Murle kënë buku päl en. Abï Barkadhal nhiaar wok abï lɔ̈k aa luel nhiaar, luel gal aka ke cï röt kuɔn. They did their best. But because riɛɛr akuma, acan yïn raan riɛɛr akuma yic, ku ca riɛɛrdu ca wel bïn civilians ku bïn ke yɔŋ, chances le bïn civilians bï ke lui win are very limit. And hopefully cie ye kë cït kënë. I hope cie ye. 'Cause sometime when I think about it, aya luel gal le bï ya ye. Le bï ya ye, buku baai, buku thɔ̈ɔ̈r. Wɔ mïth ke Barkadhal. Ku bï naŋ some of them bï ke nïm bï wɛl wɔɔk. I hope rumor akɔ̈l ë koor cie ye. Ku yen kan luel gal ka guut yic, pälkë jäät cï nɔm ariɛɛr. Aguut yic la man buku jäät tïŋ zede ka akɔ̈l koor cï wɔ jäät tuɔ̈c mïth kën ke Barkadhal bï thɔ̈ɔ̈r kën wɔ. Ŋa köl be wɔ jäl nyic kën na de ka akɔ̈l koor nɔm problem kën wɔ. Ku we kɔc tɔ̈ ɣeer, raan acï tiŋde cï thiaak, raan nɔŋ chicken den ciɛm, raan nɔŋ londe, clan cï tëc duëël. Ya jamana, dëŋkë wɛ̈ɛ̈r, dëŋkë mor nyin nɔŋ kɔc kɔ̈k. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ŋoot ke nɔŋ piɔ̈ɔ̈th baai. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ŋoot ke nyɔr refugees camp yic, akɔɔr bï ke dhuk baai. Ku na yak jäl a thiŋ, ku jɛ raan jɛ nyuc device de cök. Ke wo bäny abï ke jäl lar thäär. Diäär ke bäny abä ke jäl lar, mïth kën abä ke jäl lar. What do you expect? Na jɛ ruk yï lat raan cɔl akɔ̈r ëkööl the whole night. Ku ta Juba wën ku nɔŋ këde cï tuɔ̈c yɛn. Warɛŋ cï tuɔɔc aluel ka bï aköl aköl abï la thany. At 9 a.m. in the morning, ku ruk ka lat, ku piŋ wëlku. Ku la bɛ̈n ë bap thok, alë ku luel nyan ë Jɔŋlei atɔ̈ bap thok. Do you really think dï ke liu wɛn muktam de thok, cän ba la ɣör? Ke yï ruk yï lat man, ku yï ruk yï lat mɛnh kënë, në kë cïn yïn evidence. Ke yïn cï wëër aca mor nyin ënɔŋ ŋa? Yïn cï wëër aca mor nyin nɔŋ other MPs. Yïn cï wëër aca mor nyin nɔŋ kɔc kɔ̈k cïŋ ke na köl ë akuma yic. Because sometimes ya jama raan ë piɔ̈u bɛ la kuɛɛr, ku luel gal, raan cï nɔm kuande. Cï nɔm kɔcken ye jɔ̈ɔ̈ny. Cï tooc, cï tuɔ̈c kɔc. Because acïn piɔ̈u yïn kɔc, yïn man raan, ku mïth akɔc ke raan, yïn ke lar thäär. Yïn raan lar thäär. Acïn ya piɔ̈u ye kënë. You want to be an activist? Ka cïn yïn kɔc dëër thäär. Lɛ̈ɛ̈r raan löŋ, lɛ̈ɛ̈r raan kë cï raan wuɔ̈ɔ̈c akuma yic. Na le tëc ala be piɔ̈u la ta. Mɛnh raan ë piɔ̈u ta. Yic duɔ̈ bï la bɛ̈ɛ̈i bei thïn, luɛnh duɔ̈ bï la bɛ̈ɛ̈i bei thïn. Ku na jɔl gɔl ë lɛ̈ɛ̈t, there's a limit. There's a limit. Nyaai ke mär kɔc në lɛ̈ɛ̈tic. Ye tiiŋ ye raan. Ye gur ye raan, ku dïŋ gur ke ye lɛ̈ɛ̈r nyin. Lɛ̈kë puɔ̈nydu, lɛ̈kë na ye yïn, ë dï ca looi wudï. Ë dï ca baai, ë dï ca cök piny wudï. Piööcë, that's another way lë bï në educate. Tɛ̈dë kuc dhadu. Lakin na jɔ raan jɔ tiŋ thar, then kënë mamade ku nyan kënë ku paanden. Yeŋö bï kuande bï looi, ma kuande be nɔm bɛ la wëli. Na yïn ë muɔny Bor, ku ye Barkazal. Ë kuande abï la bɛ̈n ke Bor ke lɛɛr ke. Ke kuande bï la bɛ̈n ke tui yen ë lɛɛr. Because you are not dealing with one individual. Ë family bɛ̈n ka ca la lar bɛ̈n. So we wɛ̈t kuɔn tɔ̈ aɣeer, we nyïïr akëc kuɔn tɔ̈ aɣeer, ya jamana, jɔku muɔl kë ye cɔl lɛ̈ɛ̈t. We mot wɛ̈ɛ̈r nyin ënɔŋ kɔc kɔ̈k. Të cïn ruɔɔk päl piny paan aɣeer, yï ka kuai dik, then yɔŋ cïn pïïrdu cïn ë ŋadï, cïn ë kuany cök. Ye piööc yok kërë lɔ kɔc thäär. Very soon, we kɔc lar thaa thok bɛ̈n on social media. Akɔɔr bï bäny kuɔn bïk bɛ̈n bei. Ku bï bäny kuɔn bïk luel gal kɔc ka cuk akon. Kɔc ka cï bï bɛ ya kɔc kuɔ. Acïn bï raan ëbɛ̈n bï nyic. Acïn acï rɔt looi man cït kɔc ë ke tooc. Acït ka community raan ëbɛ̈n tɔ̈ raan kɔ̈u. Ë luel kɔc dït ken tɔ̈ ke no. Acïn na lɔ lat alë, ke kuan ë raan abï bɛ lat back. Ku na cïk lat back, ke kuandu acï lar, ku tɔŋ acï röm. Nyïïr ke Jɔŋlei, jakë muɔl, jakë muɔl ke ye cɔl lɛ̈ɛ̈t. Jakë muɔl ke ye bɛ̈n ë lɛ̈ɛ̈t, bɛ̈n ke dhuŋ nïïm. Ku jɔku kërë Nyandeŋ kënë Majaŋ Agɔɔt jɔku puɔ̈l. Kɔc kuɔn cï nyin jäl në riɛŋ 2013 acuk bɛ̈ɛ̈i back. Acuk ber bɛ bɛ̈ɛ̈i back. So the only way ë buku bɛ̈n together, ku buku Jɔŋlei, buku ŋadï, buku secure. Bï kɔc kuany nyin bï ke dhuk tëden. Bï kɔc cï raanden ke tuc wën paan America bï ke dhuk baai. Kërë Nyandeŋ ë loi rɔt akuma, ye bɔ̈ through akuma. Nyandeŋ acie tiŋ lɛ rɛ̈ɛ̈r paan somewhere ë Waŋgulei. Ë dï cuku cɔl ë sultan kuɔ. Ku bï cɔl luk. Lakin kënë ala cök bɛ̈n akuma yic. And I was even hoping that kënë luk bï looi. Bï Nyandeŋ bï lɛɛr court. Kënë raan ëbɛ̈n. Ku bï luk bï looi, ku buku lɔŋden buku piŋ, ku buku lɔŋ akuma bïk piŋ, buku piŋ. Raan cï kuɔm run ke 5, kum run ke 5. Raan cï kuɔm 5 days, kum 5 days. Raan cï kuɔm life sentence, kum life sentence. But kë yen akuma cïn löŋ ku acïn court, ayïn awäi looi ku lɔ Tɔrdun tɔ̈ yïn thïn. Yen ka kën luk la thïn agut cï ëköölë. But I was hoping acïn kë bï luk bï looi. Because an cï piɔ̈ɔ̈th mit në ka cï röt looi paan Jonglei. Ago na cï Nyandeŋ ma cï kuɔm run ke, because raan ëbɛ̈n cï woi. Kɔc acie nïm ë thöŋ. Të lan woi wën ë kɔc ke dhïc ëköölë. Ke tëde raan ɛn bï dham. Tëde ɛn raan loi anɛi. Tëde ɛn raan moc dhaŋic. Ku anɔŋ raan bï dhaŋ pei, ku anɔŋ raan moc dhaŋic pei. Kɔc kë raan ëbɛ̈n aye kuɔm run ke. Acie mat nɔm piny ë dot tök ëbɛ̈n. Ku na cï rɔt looi wään ye paanda, ye paan cï rɔt cɔ̈k piny. Ku lɔ kɔc ku ler ke luŋ nɔm. Ku le Nyandeŋ le mai. Ka acï Nyandeŋ jɔk ku le cï bɛ ta. Bï ka cï rɔt bɛ taŋ dhöl ku bɛ ta. Ka luel gal na luɔi kënë manë, kan bï ciën Nyandeŋ. Ku na le Nyandeŋ la yök acïn guɔ wac. Because akuc ku agut cï manë, acïn raan lë bï ja cuk kueŋ. Ku le të pik Nyandeŋ cïn piŋ ë kï. Because acï luk. Yïn cie luk lɔŋ tök. Yïn cie luk lɔŋ tök bï luel akuma ka cï ka tëde kïn kënë ku gam ku luel yes. Or luel Nyandeŋ tëde kïn ku gam ku luel yes. No, it doesn't happen like that. Wek kɔc tɔ̈ paan kɔc cï piööc. Ku acïn lë bï wɔ röt jäl punish for years. Ke wɔ cï bɔ̈ together ke wɔ Jonglei. Kërë Nyandeŋ ee kërë bɔ̈ through akuma, ee bɔ̈ cök akuma, cie tiŋ lɛn rɛ̈ɛ̈r Waŋgulei, ku luɛl jɔku päl wei. Ɛn nyan Jonglei, nyan Bor, nyan Malɔn Akɔ̈u. Në Nyandeŋ ë raan tiŋ rɛ̈ɛ̈r ë ŋadï Waŋgulei, paan Bor, ke muɔ̈thën, ke cie public figure. Ee të cï rɔt mar Bor, ku luɛl Sultan bɛ̈i ke luŋ nɔm. Lakin kë bɔ̈ cök akuma, ja lëu wëdï? Akuma ka be lu. So pɛ̈lku kënë Nyandeŋ piny ya jama, ku bɔ̈ku nɔŋku cieŋ. Nɔŋku cieŋ ku buk kɔc kuɔ buk ke bɛ̈ɛ̈i ben ë luɛɛkic. Nɔŋku cieŋ ku buk kënë Murle buku tïŋ. Nyan tɔ̈ ɣeer alë bï lui contribute financially. Ye raan tɔ̈ Nairobi, yïn lë ba ŋot yïn kony baai. Every year ku ca lɛ̈th ca ke ya kuɔ̈ɔ̈t yiic. Every year. Ba diäär ba ke ya kur kɔ̈th aa lɛ̈th ku war. Ku tuɔɔc ke Jonglei nɔŋ kɔc kuany nyïn. Acïn kɔc kuɔ cï man wun cän ë lueel, acie raan bï nɔŋ raan de Nairobi, acie raan bï nɔŋ raan de aɣeer. Anɔŋ diäär kɔ̈k cï mïthken lost, cï wɛ̈tken lost. Ayen raan ka laŋ thok cieŋ. Every year. Ee bɛɛr piny every year ke cieŋ alaŋ thok. Ku wɔ kïn tënë paan aɣeer tënë. Na ca laŋ thok ca cieŋ show tök, ka luel acï be bɛ̈r bɛ cieŋ. Australia ca laŋ thok ca cieŋ show Sunny Man, ka luel gan nɔ ca be bɛ cieŋ. Lazim ba laŋ de ba pay ba kɔɔr ke kër seven at the governor. Lazim ba laŋ de ba pay ba kɔɔr ke kër agut dhetem. A lɛ̈th ke ye ke lɛɛr no, ye ke tɔ̈u no. Raan tuŋ wek ku jɔɔr ror ku ya lɛ̈th ke ye ke kuɔ̈ɔ̈t yiic. Ku tuɔɔc ke nɔŋ diäär tɔ̈ Jonglei, diäär kuany nyïn. Ee kë raan aca kony. Kɔc tɔ̈ Nairobi we a lɛ̈th geer 24/7. Dɔm raan tuŋ nɔm ku ye ke kuɔ̈ɔ̈t yiic every year ku tuɔɔc ke nɔŋ diäär tɔ̈ Jonglei, yïn cï raan aca kony. Wo kɔc nɔŋ cin wëukë la luuië. Yoku ben together every year. Bï Kolnyaŋ bï nyïïrkë bï ke kuany ke dhïc. Bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï nyïïrkë bï ke kuany ke dhïc in every country. Bïkë luɔi, bïkë ya looi, bï contribution bïkë ya looi. Acïn ben ë kërë Murle bï tïŋ. An cï piɔ̈u dhiau arëët. An cï piɔ̈u dhiau arëët ë wär ŋadï, wär kɔc kuɔ. Acie yic buku nyɔɔr rokï. Acän të yïn raan cï cuɔ gum ë jek. Yïn cï rëër Ethiopia. Yïn cï rëër ë Kakuma. Ku piŋ raandu, tiŋda cï rin. Nyan kucda cï rin. Acï bɛ kar. Paan cï bɛ̈ɛ̈i bei nɔŋ jalap. Ni e kar ɣɔn yic. Ku ni en ë nyin ku thöŋ. You feel bad. Acïn raan cï nɔm määr ë kar ɣɔn. Kɔc thou man thiɔ̈k kenë refugees camp Uganda yic. Në tuany abac, aca ke nyic. Në kë ye cɔl tuany, aca ke nyic. Kɔc aa thou lɔ ku bɛ̈n. Cholera abac thaken na kɔc lɔ ku bɛ̈n. Ku ye ŋa jɔ bɛ rɔ̈m kenë kɔc paan Junub? Arem thäär kenë kɔc ë kɔ̈u. Na cie kɔc kuɔ. Governor ë bɛ̈n ku cït ka bï kërë Murle bï looi, ku le lir piny. Ku bɔ̈ governor ku bï cït kërë Murle bï looi, ku le lir piny. Aguer Panyang bɛ jäl bɛ le lir piny. Ya, how many governors cï bɛ̈n? Yen kɛn ë lueel dä, pälku kërë kɔc dïr. Ku we wɛ̈t tɔ̈ ɣeer, wɛ̈t tɔ̈ diaspora ëbɛ̈n. Nyïïr tɔ̈ diaspora ëbɛ̈n. Luuiku baai. Luuiku baai, ku na cuku paande, cuku bɛ, cuku Jɔŋlei, cuku bɛ̈ɛ̈i bei. Ku ye raan kɔɔr bï jäl bï bëër ë lɛ̈ɛ̈t social media nyin, ke yïn bï jäl bï bëër. Lakin man yïn jäl bëër, ba raan ba guur nyin ŋu? Raan yï jäl, raan yï lär kar. Raan yï lär yɔ̈ɔ̈c, ba guur nyin ŋu? Ku yïn tɔ̈ paan aɣeer, acïn kë luɔi paanduɔ̈n. Ba tiŋ Barkazal ba la lar, ke moor aca lar. Ba tiŋ Bor ba lar, ke moor ka ca lar. So, yöŋ wɔ röt nyɔɔl on social media. Yöŋ cï wɔ nyɔɔl, yöŋ cï wɔ e pɛ̈l piny. Na ye ɣɛn, ku yïn we piɔ̈ndiɛn, ku be raan ber bɛ lat. Acän aye bɛ tak yï raan, yöŋ na de ke jɛn nyan Jiëŋ, nyan Muɔnyjäŋ. Yen alä riääk. Nɔŋ raan lä riääk. Riäŋdu ë riäŋdiɛ̈. Riäŋdiɛ̈ ë riäŋdu. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c we baai, an cï jam arëët, ku we ca ke leec, në kë cie we bɛ̈n. And kɔc ku duk, like I said before, I'm sorry, but kë cï rɔt luɔ̈i week, riäŋduɔ̈n ë riäŋda, riäŋda ë riäŋduɔ̈n. And hopefully, buku wër. Acïn kë ye cɔl gal ee kërë Pakëër, ku ke kërë Duken, ku ke kë Bor, ee riäŋda wadhie. Ya jama, acïn kë wäär riäŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ ka ye wudun nyin. Ee Nyarweŋ kɔn gur, ku jɔ bï yök ba calic tënë. Na jɔ raan cït Nyarweŋ jël päl kɔ̈u wei, raan tɔ̈ akeu nyin, raan yen riääk kɔn bak paanden, ke ŋa ba jäl kony? Ye Nuɛɛr akɔn tik Nyarweŋ, ye Murle atik Nyarweŋ, ye na be wɔ ya kɔc röt, cie zaman riääk, cie zaman kë cï riääk. Zaman kën ka kɔɔr Duken kuɔny. Cïn zaman dɛ. Ku acï kony ku go kɔc guɔ la tɛc ë duëël, ku go kɔc nïïm guɔ maar. Akony ku lui continue yen ke ye cɔɔr ŋadi, security Jɔŋgulei. Bï kërë security bï cuö luɔi tëde. Bï looi through technology, bï looi through tɔŋ. Ka cïn, acïn tɔŋ dɛ cï liu anyway, tɔŋ ë tɔ̈ wën thɛɛr. Yeŋö cïn Murle bï ya liel alieth ë kɔc lil? Ku raan ëbɛ̈n jɔl a ruur ruur. Kɔc diɛ̈ ala ruur ruur, young people ala ruur ruur. What happened? Yeŋö cï rɔt luɔ̈i kɔc ke Jonglei? Cïn kë ye bɛ maan, kërë tik yɔŋ ye bɛ maan. Kërë mɛnh thiin kor yɔŋ cie bɛ maan. Kë wën ya lueel, luɛl gal nyïïr ke Jonglei, raan ëbɛ̈n ë wunde nɔm, abï nyïïr abï ke ya kuany. Community leaders kun aba ke yuɔ̈p. Aba lɔ ku thiëëc ku luɛl gal ye nyan nɔ, lëu bï kɔ̈ɔ̈c ë kënë nɔm. Ku na cï kuany, ke yïn ba ku tääu rin on social media. Na ba jäl lar, yïn ba jäl lar. Ɛn an cï kur bäny, aba ke ya looi roŋ tï, këdï aba jäl a nuaai ku ja jäl social media nyin. Ca lëu wun luɛl gal cï wɔ cï bɛ̈n social media buku nuaai apiɛth, community leader cï rɔt looi ke useless, cï kur bï kɔc kuɔny paan aɣeer bï ya nɛ̈k këden ye looi, yïn ba ya tääu on social media. Nyïïr cï ke la kuany, yïn cie kuany acän yï liɛɛdu. Yïn ye kuany acän nyic yïn ke yïn nɔŋ kë ye looi, ke yïn ë mɛnh ŋɛk, ku yïn cï kër ba cï bï la riɔ̈ɔ̈k. Ya jama kony kɔc kuɔ, cak nyïn kuany. Anyway, we bä ke puɔl, ca lëu wun we bä ke puɔl. I'm done. And thank you so much në kë cï we bɛ̈n. And this is my first time, acän ku ba jäl bɛ̈n. An cï bɛ̈n live show before, but an ë kï rɔt nyuɔɔth. Zaman ŋadi, Krenef, loi ke fundraising. They have been doing fundraising. Ku raan ëbɛ̈n lɔ rɔt cï tiŋ cï kɔɔr, raan ëbɛ̈n la rur rur, Bor la rur rur, Tuɛɛi ala rur rur, luɛl gal ke kërë Nyarweŋ. Pan akïm ku nɔŋ kë raan cï nɔ̈k, raan cï tuany ëköölë, raan cï Murle luɔi aogu. Bï ke cï le luɔi lac në mustashfa de mïth ke Nyarweŋ yic, ye këden ke pɛ̈i. A loi fundraising all this time on social media. Ku acïn raan den en ke, bäny ake nïm buɔɔc ciëën. Ku na ye tomorrow raan bï rɔt taŋ nhial ke luel gal, nɔŋ ka ke kiit dït luel keek bï ke cɔp piny. Yɔŋ cïn kiit dït ca nuai ka ke ye tök rir, ku kuɔny kɔc kun tɔ̈ paan aɣeer tënë. Yɔŋ cïn raan kɔc ku cɔl paan aɣeer tënë acän bï ke riäŋ cï bɛ̈n paanduɔ̈n bï ke kony. Yɔŋ yïn päär ku ya kër bɛ̈nyde yen ye la luel ba la looi, ku adönydu akënë lëu. We kɔc riɔ̈ɔ̈c bɛ̈ny, bäny acän bäk bäny, bäk ŋadi, bäk nyuɔ̈ɔ̈c, we cak maan guur yadë. Ë suppose bäk bäny, bäk ya nyuɔ̈ɔ̈c communities kuɔn yic. Ku bï jöŋ lony, bï jäl lony. Aca gɔ̈ɔ̈r wën useless, useless community leaders. Ë yic ye ka useless. Na cïn kë ye looi ku ye bäny ye jäl tɛ̈ɛ̈r nɔŋ kɔc ben në thaa thok ëbɛ̈n, ke londu ye ŋö? Kuɛl ke Jonglei wën anïm luɔi tu. Ca mal thar kënë. We kuɛl ke Jonglei tɔ̈ around the ŋadi, diaspora tënë wën anïm luɔi adë. Ë suppose bäk yom bäk bɛ̈ɛ̈i bei. Once a year, 1 month bäk bɛ̈ɛ̈i bei. Bï we kërë Jonglei, bï we kën aa looi fundraising Jonglei, bï we kën aa looi. Ka kun kan aa yeke thiɔ̈ɔ̈ŋ. Especially in Australia. Parties kuɔn aa yeke thiɔ̈ɔ̈ŋ, cïn kööl töŋ na de kë la bä kuany 1 month a year. Gɔl man thiɔ̈k kënë gɔl next year. Bï we show, bï we kën aa looi, ben ke diäär ku mïth thii kor ke Jonglei, ben ke kony. Ca ka raan bec, alëu bï contribution de alëu bï gam tïmec. Cie necessary bï raan bï tɔ̈ thïn. As long bäk looi ke kërë rin ke Jonglei. Comedian tɔ̈ Australia, tɔ̈ US, tɔ̈ here. Alëu bäk looi tïn, alëu bäk looi US, alëu bäk looi Australia. Bɛ̈ɛ̈r community duɔ̈n bɛ̈ɛ̈r ke bɛ kony. Acän we cï community duɔ̈n acï we kony. Without community, Australia, ë dï kucku kë ye cɔl sentiment. But community du ke yï bɛ̈ɛ̈i nhial. Community du acï bɛ̈ɛ̈i nhial yïn sentiment. Ë dï cï ku yï nyic ye ŋa? So ja community jakë bɛ luɔi, jakë yom tök, jakë bɛ bɛ̈ɛ̈i bei. Bï wo nïïm aa määr ku bäk kɔc kuɔn bäk ke kony. Ku bï all the tickets cï ke ɣɔɔc bï ke dhuk paanduɔn. Aya bïny la ku abïny bɔ̈ we wɛ̈tkë. Anyway, we bä ke puɔl. Aya but luɛl min të wën we bä ke puɔl. An cï jäl jäl. So goodbye. Aya, piny Junub, piny Junub, piny Junub, cuŋ wai pinyda, cuŋ wai pinyda. Pan kan ë pan kacirim, pan kan ë pan kacirim. Pan cï meth nɔ̈k ku në raan dït, pan cï mälda nyai cak acïth ka liu. Piny Junub, yeŋu cï wai pinyda, yeŋu cï wai pinyda. Luɛldu cïn na Garaŋ Mabiör Atem, cïn luɛldu yen nɛn Makër Juɔl ku jɔl Anyɛr Abiöör. Piny Junub, yeŋu cï wai pinyda, yeŋu cï wai pinyda. Cï yïn piny yïn nyɛɛm Ajuŋ Manyalum, cï yïn piny yïn nyɛɛm Abraham Juŋ Röördɛn. Piny Junub, yeŋu cï wai? Na ye këriëëc Junub ka ye gɔl panda, na ye këdiɛ̈ Junub ka yuk gɔl pinyda. Pinyda cuŋ wai pinyda. Pinyda cuŋ wai pinyda. Piny Junub acuk bɛ̈i bei ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub acuk bɛ̈i bei në rim guɔ ku aŋoot kën wɔ cuɔt. Piny Junub wɔ cï ŋuɛ̈ny. Baai wɔ cï ŋuɛ̈ny. Wɔ mïth Bor wɔ cï ŋuɛ̈ny. Pan Bor na buk luel riɛm, na buk luel dhaŋ ka buk luel. Të yïn mɛnh Bor ku ŋɛ̈r baai pandu ke yïn lum dhaŋ, ku dhär baai bï moor ku mɛnh kuc bïk nïm läŋ. Pan Bor na cɔl raan cuɛny piny abï döŋ ŋeth ka cuk kɔn wan panda. Të cɔl en wathol abï döŋ tim nyin ka ŋot ye piɛnyda. Madiŋ en aŋuɛ̈n cuk kɔn wan. Cam Madiŋ Bor weye, cam bï jɔŋ gulen weye. Të yïn mɛnh baai ku miɛr pandu. Të yïn mɛnh baai ku miɛr baai ke yïn. Kë wan ë wɔ ke luel kɔn Madaŋ Madaŋ. Kë wan ë wɔ ke luel kɔn kɔc ku bä tïŋ. Yen wɔ dhöl. Kë yen wɛ luel ku ca ber. Kë yen këde luel ku ca dɛn. Jaŋ Dɛŋ Ciɛŋ, wun ca muɔ̈th. Man can man. Man can man. Yï raan anai man can këdu man. Yïn bï ke jɔl tïŋ. Aya luel man can këdu man. Yïn bï ke jɔl tïŋ. Yïn acuk guɔ pɛny man can këdu man. We bï ke jɔl tïŋ. Hey, Daniel Awuɔl, ca muɔ̈th. Madɛkdɛk, ca muɔ̈th. Thank you, thank you. We cak lec ëbɛ̈n, Atëŋ Adhala, Buk, Gɛrɛŋ. kɔc kan cï nyai. Ye cï kɔ̈k ku piny kë, ee piny kɔc kan cï nyai. Na ŋuan raan cï piny nyai, na ŋuan raan cï piny nyai. Kɔ̈k bï lɔŋ raan ŋuan, kɔ̈k bï lɔŋ raan ŋuan. Ku acïn kɔc wën tɔ̈ beu, kan ŋuan cï kë riɛm tɔ̈. Auntie Amira, yïn ca muɔ̈th. Paul, yïn ca muɔ̈th. Akir Manyok, yïn ca muɔ̈th. Fort Mac is good. Deng Deng, yïn ca muɔ̈th. Luŋaar, yïn ca muɔ̈th. Rebecca, yïn ca muɔ̈th. Kennedy, yïn ca muɔ̈th. Nyawac Molan. Nasrin, yïn ca muɔ̈th. Deng. Awang Martin, yïn ca muɔ̈th. Garang, yïn ca muɔ̈th. Bestman, yïn ca muɔ̈th. William, yïn ca muɔ̈th. Sarah, Nyande Kuat, yïn ca muɔ̈th. Brother Guy, yïn ca muɔ̈th. Mike, yïn ca muɔ̈th. Edward, yïn ca muɔ̈th. Raan cï piny nyai, aŋɔ̈ŋ raan cï piny nyai. Ayuen, yïn ca muɔ̈th. Yen Pineapple from Michigan. Abraham, yïn ca muɔ̈th. Manyok, yïn ca muɔ̈th. Nala Malen, Manyok de Kuany. Daniel Barash, yïn ca muɔ̈th. Nhial, yïn ca muɔ̈th. Abuk, yïn ca muɔ̈th. Good night, Arwei. De pandun. Ye cïn jäl laŋ dï, yïn cï nɔm tiɔm ë paanduɔn, yïn jɔ dhuëëŋ dï paan raandë, yïn cï nɔm tiɔm ë paanduɔn. Yïn nɔm nöök, nɔŋ yïn nɔm tiɔm paanduɔn bï nɔm lɛi. Ku na cï nɔm tiɔmdu, ye jäl a dhëŋ paandë raandï, raandë dï. Cie naŋ adunydu ku ba jäl bï lat paan raandë. cï rɔt ŋic. Acäk jäŋ ka cï rɔt ŋɔn, ë jɔ tɔ̈u wënë kɛn cï wok ciɛl, aba yic paandan ë riɛŋë. Ɛn jɔ wɛl panda wa. Bye, Deborah. Yar Garang. Piny cök pak pan wok guëër. Ke piny cï ruk, ke piny cï bak, na nïn bak, na nïn mɔ̈k. Piny cök pak pan wok guëër. Ë Juba ke thiɔ̈u ka cïn kë lueel. Ku në wau ka cïn kë lueel. Good night, Yori Yori. Bye bye, Lanin. Tina, yïn ca muɔ̈th. Kun, yïn ca muɔ̈th. Alene Yar. Ke piny riääk, piny riääk, ku la mɛn thïn ke dhiau cui, wada ka dhiau, wada ka dhiau. Ke piny riääk. Yen we bä ke jäl puɔl we baai, and të nɔŋ fans ke Sunny Man, please, dëŋkë ɛn lui inbox. Aruai we Sunny Man. An cï ka lui inbox before because anɔŋ comment ca kɔn ŋadë, ca kɔn gɔ̈ɔ̈r. Ɛn ke number 9 in the family. Man Sunny Man en ke kaida, ku ɛn ke number 9. So please, dëŋkë ɛn lui attack, anɔŋ raan cak ɛn kɔn attack before, 'cause I wrote a comment. Yeah, aca we bɛ ŋadë rin, but wɔ cï röt piŋ, ca bï juɛɛr ë nɔm piɛth, and until today, she doesn't even know that an ruai wën Sunny Man, you know. Ca bï explain nɔŋ yen in a different way, but akën bï lɛ̈k ɛn ruai wën yen. I told her that I'm a big fan as well, you know. So na dɛɛi or cï daai, ka bï jäl piŋ ë kööl kënë, ë ca kur ba lɛ̈k yen, ë kaar bï këde bï ŋadï ë tök rir, bï find out ë tök rir. Ku ë yen, good night, we ca ke leec, we mïth akäcï, thanks for coming. An kën bɛ yöön many of you guys, 19 years, an kën bɛ jam ke we, 19 years, kan kën bɛ we bɛ tïŋ, we ca ke leec, në kë cï we bɛ̈n, and bye ka, bye ka. Yïn cie dhëŋ paan raan dɛ̈, kïn cï nɔm tiɔmdu. Yïn cie lak paan raan dɛ̈, kïn cï nɔm adunydu. Yïn adunydu kɔn jäl mu yï cin, ku ba yï cin jäl bï la lɛŋ paan raan dɛ̈. Yïn cie nɔm nöök paan raan dɛ̈. Na la raan yïn paande, kïn yï nɔm guɔ̈r piny, because acie adunydu. Kɔn adunydu kɔn looi. Ba cï be tɔ̈ jalaba cin en muɔ̈r, ba tɔ̈ në kɔc kuɔ cin. So wɔ cïn excuse. Wɔ cïn excuse buku bɛ gam. Buku ya lueel gal ba kɔc bï jalaba kɔc bï nyaai. Cï Murle cï bï ya jalaba na. Huh? So, good night. Ku bä ke puɔl, jam aca wä bɛ ruaat arëtic. Kuɔn bɛ la dhuu. Ca lueel wën luɛl garaba ya nuaa, ɛn ka raan bï käŋ a nuaa, ɛn cï kur bäny. En nuɛ ba ke ya nuaa, ku tak on social media. Guɛl raan guɛl kɔ̈u. Yeah, en ke lon diäk aa kënë. Okay, good night.